To ajikali pura YouTube te trending hoi kena ase. Lucky draw, lucky draw laga. Music instrument khan laga. Lucky draw koi ase. To etu la apni khan ke update dibole ase. First prize tu ami khan bronze drum de ase, second de trans acoustic guitar de ase, aro third de tu keyboard Yamaha PSR, etu de Black Pearl la four guitar de ase consolation prize de. So ticket tu iman bishi bana nai, 800 piece ekla banai jai ase, aro etu ticket la price tu 150 ase. Hello everyone, welcome back to my channel. Sob manu ke aro moi la channel te welcome kuri ase. To aji ami ekdum ekta surprise update apni khan ke dikhabole ahi kena ase. Ajikali pura YouTube te trending hoi kena ase. Lucky draw, lucky draw laga. To aji bi ami ekdum ekta notun lucky draw ekta loi kena ahi kena ase, moi la sathi para. To etu laga update apni khan ke dibole laga karne moi etu video banai ase. To manu khan gari laga, mobile laga lucky draw kuri ase na. To moi la sathi tu etu ki koi? Music instrument laga. Lucky draw kuri ase. To etu la apni khan ke update dibole ase. To etu spot tu kun jaga te ase koile tu Purana Bazar. Aro shop la naam tu Twin Music Store ase. Purana Bazar daily market te ahile tu apni khan pai jabo. Board dangor lagai kena ase aro first floor te ase. To apni khan bi ahi kena visit kuribo paribo. To apni khan ke etu update dibo karne moi etu video banai ase. To lucky draw kuribole ase etu laga. To etia owner bi ahi kena ase. Sabi, tahan bi enika lottery la chart tu sai ase. To etia tai para prize tu first prize, second prize, third prize ki ki ase, etu khan sob apni khan ke update dibo. To apni khan bi ekdam video tu skip nahoi kena ekdam last tak sai dibi de. Ami khan 1 para loi kena 800 tak banaise ticket to, 800 tak, aro yate ticket la dam to only 150 rupees hi ase, rupees 150 ase. Aro first prize to ami khan bronze drum de ase, second de trans acoustic guitar de ase, aro third de to keyboard Yamaha PSR E383 model de ase koina janai di ase. Etu lote Black Pearl la four guitar de ase consolation prize de. So moi la dukan de Twin Music Store Purana Bazar Daily Market te thakibo. Etu lote moi first prize to etu ami khan sob tu saman tu khula nai, hoile bi apni khan ke senior dikhabo. Etu ami khan lote bronze la etu ase, tate ki available thakibo najane draw date tak to na. To etu to moi khan la etia matte black ase, red bi hobo pare, silver color bi hobo pare de. To etu tu ami khan lote etia tu black ase, hoile piche te kobo napare ki color hoile bi bronze laga, etu bronze laga drum first prize te di ase koina janai di ase. Second te ami khan dibole ase trans acoustic guitar de. Chart laga trans acoustic guitar bishi bhal ase. Etu te manu etu pickup khan sabi. Yate effect khan reverb ase, chorus ase, delay ase, aro yate Bluetooth laga bi connection ase koina janai di ase. Etu tu ami khan ke second prize dibo. Etu logote bag ahibo aro guitar belt ahibo koina janai di ase. Etu second prize te. Aro third prize te ami khan yate Yamaha la keyboard ami khan yate ase. Moi khuli dia nai hoile bi eni dikhai di ase. Yamaha la keyboard PSR E383 tu 5 octave la. Etu third prize te ahi ase. Etu logote keyboard la cover aro keyboard la stand ahi dibo koina janai di ase. Aro ami khan yate Black Pearl laga etu yellow de ase, green de ase, blue de ase, red de ase, brown de ase. Hoile bi etu te ki color thakibo etu bi kobo napare. Apni khan atan te color alag khotom hoi kena bi thakibo pare. Hoile bi Black Pearl laga ki color available thakibo etu apni khan ke choose kuri na lobo paribo. Etu charta consolation prize thakibo koina basi de ase de. Etu lote tate fifth consolation to moikhan ekta para extra rakhi di ase, tate to 40 ta ase, hoile bi moikhan eni dukan side para extra ekta add kuri dibole mon thaka toh ukulele laga, ukulele, Techno company la ukulele pink de ase aro white, black aro yellow de ase. Etu charta color de ekta khushi apni khan lobo paribo with bag. Etu fifth consolation de dibo de koina janai di ase. Aro ami khan ticket toh only 150 hi ase de. 800 hoile bi, 800 bikri nohoile bi, 750 tak hoile bi sell hoi jale toh ami khan toh lucky draw toh kuri lobo. Aro ena kuri kena live telecast hobo. This time ena kuribole ase, apni khan number tu select kuribo, ena kura piche te ami apni khan ke scanner te pathai dibo. Apni khan paid kura piche te apni khan screenshot tu moikhan ke send kuri dibi. Etu la hisab te moikhan likhi kena apni khan ke ticket la number tu apni ke pathai dibo. Kunba manu tu likhi kena cancel kuri dila bi ase. To etu para apni khan first payment howa piche te apni la entry kuri dibo. Hoile bi payment nokura age te apni laga number kuntu lobole ase apni khan select kuri lobi koina janai di ase. Aru etu logote only 150, apni khan duita bi lobo pare, tinta bi lobo pare, 10ta bi lobo pare de. To apni khan la khushi ase etu kiman piece lobo. Ena kuri kena apni la nam repeat ulaise koile bi etu hisab te apni khan prize pabo koina janai di ase. Thank you so much. To aro ekta apni khan ke koi dibole mon thaki ase. Ticket tu iman bishi banai nai, khali 800 piece ekla banai kena ase. Aro ticket tu online te bi pai jabo, offline te bi apni khan location di kena ase, etu ke ahi kena lobo paribo. Aro sabi online te lobo koile tu 101 para loi kena 500 tak tu etu number te pai jabo, sabi display kuri dise. Aro 501 para loi kena 800 tak tu aro etu number te pai jabo, sabi display kuri ase. To apni online para lobo koile tu apni khan call nokuribi, direct WhatsApp para text kuribi, text kuri kena apni khan payment kuri dibi. Payment kurise koile moikhan apni khan kuntu number lage ase etu select kurise koile moikhan etu apna nam te kati dibo, aro ena kurina apni khan ke aro khichi kena send kuri dibo. To etu online la system apni khan ke koi di ase. Aro offline la to apni khan ini location te Purana Bazar na Daily Market Complex te tate music store te ahi kena direct lobo paribo. Twin Music Store ase, tate ahi kena direct apni khan choose kuri kena lobo paribo. To etu ticket lobole la system tu etu apni khan ke. To apni khan update dia tu dikhi lise. Apni etu price tu ki ki rakhi kena ase sob apni khan ke bhal para dikhai dise. To etia sabi ticket tu enka banai kena ase sabi. Price tu 150 ase. Thik ase. Ami bi charta loi kena ase, sabi charta loi lise. Ami bi charta loi kena ase de, sabi. Moi la nam pra, moi la bacha la nam pra duita, moi la maiki la nam pra ekta, moi la nam pra ekta loi kena ase. Moi la nam pra ulaise koile to, ki ki ulaise koile bi, moi to church te di dibo, moikhan la bosti la church te na. Aro maiki la bacha la nam te hoile bi first prize tu ulaise koile to church te di dibo, baki tu moikhan he rakhibo. To apni khan bi luck try kuribi, iman dam bi nohoi, 150 ase. To apni khan bi paise koile tu bhal ase, bishi reasonable price dia ase, saman tu bhal bhal ekla dia ase, sob saman tu sob bahar laga ekla ase de, nohole tu sob bhal bhal ekla di kena ase. To apni khan bi luck try kuribi de. To thik ase, aji karne bi etu yate para khotom kuri ase, aro ami khan next vlog te log kuribo de. Bye bye everyone.